tātou Tapua'iga atu I le atua. Ua pa'u le taupou o Israelu e le toe tūlai. Ua ta'atia o ia e lona lau e le aise na te whaatūlai ina o ia. O le tatalo mo le anganga pa ia tātou ifo ma tatalo I le atua. A fio mai alau a fio lo mātou atua pa ia e. E na nea ai le sauninga ma le Tapua'iga Samoa. Le nei Taeao. Awaliti e ina lo mātou whatau wa ai lau mamalu. Se soa soani mai fo I le mana o lau wanganga. E mana ai le Tapua'iga. Ina ia whaia pēa ma le tonu e tusa o na e whaasino mai lo mātou ora. Ai tele ai lau vi inga e whaamavau. Whaamavau lava. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia tusfilfilia mo le nei Taeao mo mai le whenga tuai. Tusi al perfeta o Amosa lo na matau po lima o te whaitawina le whaipumua mua e whaangata mai le whaipu e sefulu. Amosa lo na matau po lima whaitawina mai le whaipumua mua whaangata mai le whaipu e sefulu o te whaitawina. Whaafonga I niso a whionga pa ia le atu. Le aingo Israelue ia o tau whaalongolongo I le nei upu o te saungi atua I ate o tau. O le pese au alo wha I lava. Ua pa'u le taupou o Israelu e le to e tūlai. Ua ta atia o ia lo na lau e le aise na te wha tūlai ina o ia. O walo wha pia mai le I le atua o le aina o atua I le toa hafe e totoi le toa selau. I le male aina o atua I le toa selau e totoi le toa tinoanga fulu I le aingo o Israelu. A wao whapea mai le I le aingo o Israelu. Ia o tau sa ili mai I a Taeao tau te olai. Ai awale sa ili a Peteli, awale o I kirikala, awa fo I leu I atu I Peresepa, awae matua ta fea kirikala, e I uvale Peteli. Ia o tau sa ili le ali tau te olai. Ine I o atu o ia e peise afi le aingo I Iosefa. Ma wha umati ai. Lea I fo I se tasi Peteli na te tineia. O tau o li liu le Faamisionare I la ena. Ma lafo I lalo le ami o tonu I le ele. Ia o tau sa ili le na na whaia kima ma kisila. Le na te li ua le ata o le oti le Taeao. Ma wha apoli o ringia le au peise I wapo. O le na te vala o ina le sua sami o le sami, ma li lingi I fo ia I le ele. O le alii o lo na sua falea. O le na te wha o wha fua se I atu le wha atafunanga I le ua malosi. No o atu ai le o le wha atafunanga I le olo. Wa la tau ita atu I le ua awa I le whai tutoa. Ma ua la tau ino I le ua tau tala wha maoni. Wha mnuia le atua le tātou whai tau wha longolongo I niso ana whionga pa ia. Mai atu mau le vi inga I lona suafa e wha vau lava. Amene. Le a tātou me pese I le atua le pese se lau se furulima. Tasi lima le pese tātou te pese ai I le atua.
ia malie ia te upo lo ngutu ma mafaufaunga o lo loto le liie o lo upapa ma le na te tongi o laina o le launga li suafa mamalu o le atu o le tama le alo ma le anganga pa ia. Amene. Wa maua le matua o le launga ele tusi sa faitawina a mosa ilo na matau po lima au a fidifidia le fai upo e se fulu au te toe faitawina. Wa lato wita atu ile wa ile faitatoa ma ua lato ino ile ua tau talasao. O le manatu ao po le manatu utu le ne yaso lo iaile whaasinonga le tuisi faitawaso ale kale sia ma le au faitau tuspa ia le lalolangi atoa o lo whapea mai. Wa lato ino ile ua tau talasao. Wa lato ino ile ua tau talasao. O whaamasinonga Israelu ana mua e tusai ma whaamaumauanga e whaitu tonu ane o whaitu toa ai o nu taitasi o Israelu o no whangai e ta ua o malai e ta ua whaamasinonga e whaitu toa ai o whaamasinonga mawalano e iei lava whaamasino mai ai nei wa whiwhiria e awai ei fo i maulu o ainga ma toi a ino le ai sao fa fai ai e fai ma mori mau ma fesoa soani le faingo fai unga miotonu so sem ta upu lava e fai ai ni fi naunga i le va o a ingo Israelu poni pati se lua ia pesili ate fo e au mai uma le fai tutoa le ai sa ili ele mea moni ma le a miotonu a wale nofo le lei ma le nofo file mu au ainga o le nuu e peona au mai le tusia tutonomi. O le vai taimi o perfeta ma le lalolangi o Amosa wa atangi ai le tau mama ina o whaamasinonga i tutono o whai tutoa o ai o Israelu. A wawa whaoa e le au maumea, au mau tofi tūlanga mawalunga, ma le au lima malolosi le pule a le whaamasinonga. Wa whaatau e le au maumea ma le au malolosi na i whaamasino ina ia liliu ai se whaaiunga. Ai mai se lava pe a whai o se mata upe manino le manu malo ai o le tangata mativa le lima vai ma le tangata ese. Ai ua manu malo ai le tangata malosi ma le tangata mawalunga lo na tofi o na o le tupe. Watangia le solio le tulafono o i le teutonome. Ua whaapi o le whaamasinonga ma ua le tutusa tangata uma. I whaai unga whai e atangia ai le sao ma le ami o tonu. Ai a whai fo i te ena e whaamasino, a whai fo i te ena e whaamasino ma toi ina, si tupe ua mono whaalilo lilo ina ia nātia le mea sao. Whai mele tala e la matia lo lato wola ini tau pure pulenga le au maumea. E whaao o aile leanga pe atu maupea whaai unga ami o tonu ma le sao. E whaalia e whaamasino. O le sila le atua o le aise leo le mativa ma le lima vai. Whaapea fo le tangata ese tutonu o sosa iete o tangata Israelu. Wa sangata filisau noa pea le so o na whai ma le manatu whaapito o le tangata malosi. Ai ola polonga pea le lima vai ma sanga mate la ina le tangata mativa. O se anga e matua tau waso ai fo fonga o le atua. A o lea ua pā le male a le tamaloa e pe o lea upu a le atunu. Wa iloa e a mosa le whaalinga ma ua pese atu ia Israelu. A o lea pese, o le pese o sa awhia finga. O sa awhia finga o pese au alofa ai mo e ua maliliu. O e ua whaato wha mai, ma fuli mai o lato tua le lalolangi. Wo e se atu ma mafutanga pele. O lona winga la o le pese a mosa, e le o se pese fia. A o le pese whaanoa noa. Whaanoa noa wae sa afia i le alofa i le tau pou o Israelu. O le ata oto i le ele ma whano e peo se tangata ua maliu. O le nuu sa fia iai le atua. O le a olo palaina ma taatia i ona manua e le mawhai o na toe fofoina. Se i vangana ua toe fofo lava e le atua mamana. O le upu tau pou o se upu e maua lunga lo na tūlanga i le anga nuu ma le anga i whanua Samoa.
e whaalupe ai alo tamaitai o Samoa, o e le itau lea ngaina ma ele leo lātou suafa mai moa, ini tāne po ni awanganga whaafeitaanga se itulou. E whaapelepele le leia Samoa o lātou taupou, i le whai leo lātou whalenofo whaapitoa, a e tausi e sa o tamaitai ma le awaluma, whaapelepele ai le nuu ma le ainga atoa, se i whaatalitali ai sana whaaipoiponga. Peise i wo ngatasi le taua o le taupou i Samoa nei. Ma le taua o le whaalupenga o Israelu o le taupou lo lava ma le atu. O Israelu o le nuu e le itau leanga ina lona ingoa na mua ini Tapua'iga whaapaupau. E le ia vanga fo i se tu ina nau o Israelu i atua ma mateo ai kupito ma tupua a paala i kanana i le amatanga. O le nuu na whiritanganga le whaatou whaalainga a o lātou ua i tuaa. Ma tu tasi lo lātou whaatou tuanga e avea le atua o le langi. E whai mo lātou atua. Na whiriwhiria e le atua ma avea maana taupou whaapitoa. Na osi whea ngainga ma le atua ma whaaperepele i ai le atua. Peita. O leo watangi a mosa ma pese ma whailoa. Ua vanga le loto Israelu. A vanga i tu ina naunga whaakanana ma ua lato soli tu la fono le atu. Pese i ua whaasanga tau i le atua ma ua ino ua le fia. Lo lato ua tua na whiri o lato tua a. Ua anga le anga i le ua mativa. Maolo palaina le ua lima vai. Ua lato whaatau le whaamasinou. Ua te te e le mea le lei ma ino i le mea sa. Le ala lea o le whano o le taupou, pese ai le perifeta ma le whano no. A wae onga le tā le atua, o le tala, e pau, e whano, e le tuitula. O lo vai a pea i so se vaenga o le lalolangi, le whao ngā se o le tamau a inga, e whaatau ai whaai unga sao, ina ia whai ma mea se. O whao ngā fu le pawa ma tōwhinga, e whaafefe ai lea mi o tonu, ma whaangu ai whaamasino. Ina ia lenga ngana le tangata mativa, le lima vai, ma le tangata ese e maua lalo lātou tūlanga i so saiete. E tupu fo i Samoa, ma so se nuu, ma whaala potuputonga. Hao le atu kupolenga, ina nei fua whaatau i tātou, a e tutusa, ma le ino i Israelu na fua na pa uma whanu. Ona le tau mate lea, e le whaasau ina fo i Samoa e lea tua. Ai longa e toi fia pe pese Samoa, i pese o whaanoanoanga, ma pese o sa a fia finga e peo le vaitaimi o le ngālu lolo o le lua afe maleiva. Samoa e mana o mea lea tua lo tātou whaia o whaai unga sao ma lea mi o tonu. Ina ia nofu le lei ma file mu le lalolangi o tangata uma, na whaia e lona mana. Tasi lava le ala e whaasau ina i tātou, mai le manatu whaakito, ma le ino le mea moni ma le tonu, o la le perfeta, fo i ma sa ili i le atua. Fo i le atua, sa ili i le alii. A wale nau e sa ili le atua i no fuanga i longa ma le tau a wha le atunu, a namua. E peo na wha me melo ai le toa tele o Israelu, ya pe teli kirikala ma peresepa. A wae fōringa mai e lolofi e Tapua'i nei no fuanga o no le tāua i le talafa solpito o le nuo Israelu. Ai lo moni le ngai i le atu. Ua wha ma mawhale wa inga wha le tino a tu mau pea le leanga e peo na tāua mua. A le wha manatu a mosa mo Israelu ma i tātou uma. O le sa ili i le atua, o le sa ili i le lelei. Whai le a mi o tonu, ma i a tonu whaai unga e whai. Ia fia e ola i wha amasinonga tonu, ma i a Tapua'i i le atua, ma le loto e mama, ma le loto maulalo. Ia alofa i le tua oi, anga le lei le mativa, ma fesoa suani le ua lima vai. Wa tangia le soifuanga atoa Yesu ke viso, na manino le tete e atu i whaai unga sese. Ae fia e whaatau nuu mea tonu uma, o whina ngalo ai no tātou tamā o i le rangi.
O lona maliu o le ata atoa o lona le io ina. O whaai unga sena whai e tai o iutai. O lona toe tū manu malo o le pale lea. E maua uma e tātou. Pe a fie whaia mea lelei. Whaia mea tonu. Ua whina ngalo ai le atu. Mana tua Samoa o le ino i le mea sao. O le whaatau matatau lava lea i le pule mamalu alo tātou atu. Ia manuia whi au Samoa le nei aso. Tu mau atu i lona suafa le vi inga. Amen. O tātou tāo sanga, ma le tatalo wha manui. Tātou wifo, ma tatalo i le atu. Sili ese lava lau pule lo mātou atu o mamanu. Wa lau pule lea, wa fōa ia i fōi le asa fōu ina watafa malama, wa ala wha i mai Samoa i wha ngunga o le file mu. Wha awhitai alofa, wha awhitai fōai, wha awhitai angalilei. Alpo isa na e whaia mātou te mano loai, e tumu ilu i tau ale fili ma le ali o le lalolanga. Awa malo ina i mātou umalawa, a wasa e ta uilo mātou ola, e a au angalilei o lau fio. Mātou whaaftai eile li i so se mewa e whaia mo le lalolangi, o Samoa ua fo i mo mātou tangata. I lou le tu ulafo ino i mātou, so si aso, o so stein. Leo wa tafa malama, wa ala whai Samoa, ta pena i whiau mangaluenga, whaafetai tele mo le malos. Whaafetai mo le ola, whaafetai whaatukuola. Whaafetai fisoa so animai lo mātou vai. E lima taitaina i mātou e lo lava mano. I fe au mangaluenga. Whaafetai le li au tamau ainga whaasoa i le tino, i le mawhau, a sili lava i le anganga. Ua mawhai ai, o na mātou maua le malosi, wha wau tofi ma tiute wa e wala unai lo mātou wana. Whaafetai lo wanga le lei a Samoa, mai lava i ona tumu se iao o lava i ona pae ma tulu inga. O tō tino ese foi o le ekalesia, mai lava le laulaua fono se iao o istoi tangata. Le atua wa malu le soifua o le ekalesia o ao, o no o lo wanga le lei. Ekalesia so fatasi foi ma so se tō vine, o wha no manu a wasa mo na manuia, ma pi amai i lo nganga i so se tau mawhainga. Mātou whaaftai i lau pui ngā lofa ia i lātou. Le ngata foi le atua o le loto whaaftai o no lau tau singa manuia i le lau rua i mālua. Le li pule ma le ainga o whaia aonga ma ainga, tai nane o le nofo awa senga a o ma o lātou ainga manai whanau. Whaaftai le li i lau whaasoa mai pēa mo i mātou o le mālosi, e tino ai o mātou wala awina. Mātou whaaftai foi le li o no lo wala au mai mo i mātou. Ina i mwhaina mātou ngālu lue. E whaia lo whina ngalo, e ui lawe no mātou i titi ma whātawa. Whaaftai lau tuspa ia e hao mai pēa i mātou, i ala o le manuia. Ala tonu e sāwa valia i mātou. Ma mātou mā whau ai, i le moni ma le tonu o au tū la whana. O lea lava awhionga lau whio, o ta i ala matau ai, ala o lau whanau whaatutu. I so se aso, ma so se teini. Whaaftai o na olo wanganga, o lana ngā luenga tō musu pēa e le misi mai mātou i aso uma o lo mātou wala. E nofo lilo i o mātou noto, e musu mai e wha manatu mai, e a o mai ma wha atonu i mātou. I mea lelei. Nā te saunia, wha i unga mi o tonu, ai maise o mea lelei e ta iai lo mātou wala, e tau ma māo ai mātou mai mea leanga ma mea le tonu. Whaaftai fo i lo wanganga malana ngā ruenga wha malo lo, o tutu la iai e o mai, o e olo i so se wha tafa ngā se ngasi. E mese i lātou po ia i ti ngā o le ola, le li ie whaaftai tili. Le ngata fo i lea, o lau ngā ruenga wha māwhanawhana. Wa māwhanawhana ai a inga whanua no Samoa, a ea le lalolangi ato. Mātou whaaftai sili le li o no ngā luenga tūpito, na whaia Iesu ke viso i lona soifua ato. Na oa o mai ai mātou ina ia, awani o mātou fia,
e talia le ami o tonu pe whaasanga tau i le whaia o mea lelei e fia ai lau o fia. Awa o maina i o mātou whaia mea e silisili o na tonu mō lau o fia. O lona soifua atoa na maliu ai i lunga o le sa tauro ina ia tōngi ola i mātou tangata angasanga. Ina ia mawhai o na mātou maua le whao na tanga e whao na fo i le vi inga i lo suafa e le au no. Au o whaasifo le ola o i mātou, o whaasifo le Tapua'iga, ma mātou o atu i o luma se whae e le taulanga o le Samoa. Le li ia o mai mātou na i o mātou i loa, ua se lava i mātou i o luma. Whaamangalo mai lo watunuu, whaamangalo le le kālesia, whaamangalo Samoa uma. O sasia mātou whaai unga, o mātou te e fo i le upusao, le mea sao ma whaai unga tonu, ua whaia e whaamasino mo i mātou. O mātou te e fo i le pule, ai maise o tai o whaalapo tonga, o saudoanga e tonu are savalia le kālesia. O mātou whaapio i o mātou lavaloto. O mātou ino i le mea moni, o mātou fia e whai le mea sise, o mātou soli au tū la fono, mātou le sa vali au polo inga. A wele li e mātou a whano, mātou wala au ai, alofa mai. Te whale tau wala i lau whina ngalo, ma tawhi mai ngalo le awa nei sanmi anga, e ala i lau alofa wha pale mai. Tawhi mai a mo Samoa, o i mātou umama le lalulangi atoa, le toto pa ia o ke wiso. Ina ia suluia o mātou loto pōngisa, e whaatepa i mātou le malama o lo alofa wha maangalo, ma le alofa tere e ala ia Yesu ke wiso. E maua e i mātou le wha o le tanga e wha mawang. Le ali elo mātou tamau, mātou wālau, alofangia Samoa li nei aso. Tiu te mawhaiva whi au ma ngā luenga o wha atama soali inga, o tiunga ese le ali ie. Alofangia ma wha manui. Wha manuia sio mātou atunu o Samoa, mai lava iona ta iulu, se ia o lava ia mātou whana. O tō tino ese, ma vaenga o le atunu, ia au iai lau alofa foa. Whaamnia i sosiala, tamau ainga, ai siri lava i le anganga o lau o fio, e a o aia o mātou loto, ina ia whaia lau whina nganu. A o ai mai mātou le li i meua mātou le angai, whaatonu mai fo i mātou ina i o mātou i loa, whaai unga tonu marisao, e sawa vali ai o tangata. Ia whaalongo fo i mātou malava, malangona, leo o mai o le whaamisinonga tonu, e ao na o ina ilo mātou wola whaatau wa. Alofangia le nei aso, ta iala lau fio. O wa ao la veai e malutia ai Samoa. Lo fangia le kālesia o ao, whapea fo e kālesia so whatasi. O so se tō vine te tono Samoa. O e wa mala malama i lo alofa tele, male alofa whaolo Yesu ke wiso. Awa lava nei e tu ulafo ina ilato. Lo fangia le lau mua le kālesia, korisi whaafaife au i mālua, whaapea fo i le tele o korisi whaafaife au i to tono Samoa. Ia lawe ina i lātou mai whainga lea li o le lalolanga, whaatepa pea lo lātou ola. I le māla malama o lau tuspa ia. Mātou wāla au lo whangia fo i le ofisa tū tonu, mala lātou ngā ruenga wha missionary. Me se lava le TV le whakasana. Iona tai mona ofisa, i lātou fo i le lio o wha la taua, ono le tau mawhailava ina ia sala lau, na whina ngalo lau fio i le lalolanga. Pui la veai maanga le lei. Whangia sio mātou nu, o eo o mawhitia, o eo o whanono. A apa atu o aolofa. Wha malo lo, wha mawhanawhana. Ia Sofia lo mātou wola e le file mua lo wanga le lei, ina ia toa maalia tiute mawhaiva le nei aso. Ao fo ina dilifa le aso ina ua lata mai le pōngisa. Le li awa lava nei e tu ulafo ina i mātou. Le lalolangi a atoa, ma le lalolangi wha noa, le lalolangi le vesi ona le tele o taua inga, le sa ili peo le pule, ma alosi, ma nisi mea e wha ali ai le wha mawalunga, ma le manata wha pito o le tangata. Le li ie a o ai mai i mātou. Fesoa soani ie o suru whai, whanga ia i lātua matelaina.
alofangia nei whanau mātou oti. Me yaso le ali mātou wha moe moe pia i au tō whinga ma le wha malu malu mai o lo file mo e tau ai i mātou i whanua. O mātou te talo ia le ali i whaatasi ei ma te talo le leo i o mātou loto. Ia whaia pia e tusa malou lava whina ngalo. Ai aua lava o mātou loto. Le manuia ma le file mua lau o fio le atua le tamaa. Le alofa siri eso i e sulo mātou li ma le whaola. Le maafutanga malou lava a nganga pa ia. Ia i lunga o Samoa ma le lalangi atoa. Nei maso uma e oi le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Thank you.